Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Nous allons capter pour un sujet qui est sorti aujourd'hui. Donc aujourd'hui, jeudi 13 février 2020. Alors, le titre de cet article, nouveau coup dur pour Isabel dos Santos, la femme la plus riche d'Afrique. La voici. La justice portugaise a ordonné le gel des comptes bancaires détenus au Portugal par la femme la plus riche d'Afrique. Isabel dos Santos est accusée d'avoir détourné les fonds publics pour construire un empire commercial. En mi-janvier, les révélations de Luanda Leaks, selon le groupe, elle avait accumulé de manière frauduleuse une fortune estimée à 1,8 milliard d'euros. 1,8 milliard d'euros, ça fait le budget d'un pays en Afrique, qui est la fortune personnelle de cette fille, qui était la fille de cette dame qui était dans le père des présidents. Donc on sait bien qu'elle n'a aucun travail qui peut justifier ça. Elle était ministre du pétrole. Voilà, donc ministre du pétrole. Tout est clair, tout est clair. D'accord? Donc nous allons capter pour elle, pour tout ce qu'il y a autour comme corruption, comme blanchiment d'argent, parce qu'elle a beaucoup d'argent, beaucoup de gens qui travaillent pour elle, au Portugal, à Malte, comment ça s'appelle, à Monaco. Elle a des biens partout, elle a des maisons de luxe, des choses partout, et il y a toujours des intermédiaires pour profiter de cet argent sale, et ce peuple qui souffre, et c'est la même chose dans toute l'Afrique. Et c'est la même chose dans toute l'Afrique. Bon, on va quand même se demander comment une telle affaire a pu prendre cette ampleur, parce que ce n'est pas nouveau que ces richissimes gens s'enrichissent pour rien. Et quand quelqu'un vient ouvrir un compte avec des millions et des millions de dollars ou d'euros, comment? Il n'y a pas de loi. Il n'y a pas de loi. Comment quelqu'un peut faire ça? Sans aucune obligation légale de déclarer, de justifier, de rien du tout. Subhanallah, mais comment? Quel pays accepte ça? Et le Portugal, si on avait dit les îles Caïmans, ou les choses dont on n'entend parler que dans les films, peut-être, mais comme ça. Donc voilà. Alors, Isabel dos Santos, 46 ans, vit en Europe depuis que le président João Lourenço l'a licencié à la tête de la société pétrolière d'État Sonangol en 2017. Donc son père n'est plus président, c'est un nouveau président qui est venu et l'a enlevé. Bon, je ne sais pas exactement quand est-ce qu'elle est restée, combien de temps après que son père soit parti, mais voilà, c'est ça, c'est tout à fait ça. Et subhanallah, le nouveau régime en Angola a porté plainte contre elle là-bas, et c'est eux qui ont demandé au Portugal de geler ses avoirs, et voilà, ça a été fait. Et c'est parti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مهلا لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير مهلا لغير الله به أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم براءة من أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير
أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به براءة من الله ورسوله للذين عاهدتم من المشركين أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي فلا يؤمنون الله نور السماوات والأرض وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان Pardon? D'où viens-tu? Lâche-moi. Mais tu viens d'où? Je veux pas te parler. Laisse-moi partir. وقال الشيطان tu es avec Isabelle? Oui. Et c'est quoi ton travail avec elle? J'ai rien à te dire. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتم من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم براءة من الله ورسوله للذين عاهدتم من المشركين أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض. C'est bon? Alors, tu faisais quoi avec Isabelle? J'appartenais à un consortium d'hommes d'affaires. Tu appartiens à un consortium d'hommes d'affaires? Oui. Oui? J'appartenais. Ah, tu partenais, tu étais partenaire. Tu appartenais. Oui, oui, tu appartenais à un groupe d'hommes d'affaires. Oui. Oui? Oui, c'est un consortium. D'accord. Oui, qui vient d'Israël. Qui vient d'Israël? Oui? Oui. Ils sont organisés en 72 fraternités. 72 fraternités. Oui. Quoi, c'est des francs-maçons ou c'est autre chose? Ah, des francs-maçons, oui? Oui. Les 72 fraternités Oui? déploient des stratégies dans le monde. Oui? Oui. Et j'étais de la 15e fraternité. De la 15e, oui? Oui. Et tu faisais quoi avec Isabelle? حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير الله نور السماوات والأرض الله نور Oui? Qu'est-ce qui s'est passé? Quelqu'un est venu? Oui. Je lui ai fait signer des pactes. Tu as fait signer des pactes à Isabelle. Oui. Donc, elle était dans la maçonnerie. Oui. Mhm. Et je l'ai incité grandement à faire beaucoup de sacrifices pour que ses affaires soient fructueuses. D'accord. Afin que dans cette part de bénéfice, elle reverse une partie au consortium des 72.
D'accord. Donc tous les gens qui sont ses partenaires pour faire les comptes en banque, pour acheter les maisons à Monaco, tout ça, ils sont tous de la franc-maçonnerie. Une grande partie. La majorité sont des francs-maçons. Oui, la majorité, oui. Et celui qui s'est suicidé, parce qu'il y a un financier au Portugal, il y a pas longtemps, qui s'est suicidé à cause de son affaire. Oui, il a eu peur des représailles, car il avait des scrupules dans ses affaires. D'accord. Et nous nous apprêtions effectivement à lui faire quelques nouveaux sorts. Les francs-maçons s'apprêtaient à se venger de lui, Oui, je parle de ma faction. de ton groupe. Oui. Ok. Alors, est-ce que tu sais pourquoi, comment ça se fait que malgré qu'elle soit franc-maçon et qu'il y a tous ces pactes et ces sacrifices, elle a tous ces problèmes, Isabelle dos Santos? Pourquoi? C'est-à-dire que nous ne les protégeons pas, ils nous servent, et quand nous avons obtenu exactement l'objectif pour lesquels nous les avons utilisés, nous les abandonnons, et ensuite ils se débrouillent. Et c'était quoi l'objectif que vous avez finalisé avec Isabelle? Nous avons obtenu énormément de fonds à redistribuer par ailleurs pour d'autres projets. D'accord. Elle était notre pourvoyeuse. Voilà, laisser son pays dans la misère et donner l'argent à Israël pour faire des autres projets pour les Ce n'est riches. pas un souci pour nos objectifs d'avoir à faire des sacrifices. Oui, sacrifier ceux qui vous ont servi. Bon, vous en avez plus besoin. Et puis elle n'était plus ministre du pétrole, donc. Ceux qui nous ont servi, mais ceux qui sont les laissés pour compte de l'histoire sont en quantité négligeable, sans intérêt. Oui, je sais, ça n'a pas d'intérêt pour vous. D'accord. Alors, on va chercher dans tous les djinns de ces 72, comment vous appelez les 72? Les 72 fraternités. Voilà. Et tous ces consortiums d'hommes d'affaires qui font des sacrifices et des pactes et qui rentrent dans la franc-maçonnerie et qui reversent une partie de ce qu'ils gagnent à la confrérie, on va ramasser tout ce monde mystique qui est derrière. وكان حقا علينا نصر المؤمنين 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 تكاد تميز من الغائب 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 أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير من الغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير من الغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به براءة من الله أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به براءة من الله ورسوله للذين عاهدت من المشركين براءة من الله ورسوله للذين عاهدت من المشركين أولم يرى الذين كافروا أن السماوات والأرض كانت
رزقا ففتقناهما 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 وجعلنا من الماء كل شيء حي فلا يؤمنون وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا ينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجس الشيطان الله نور السماوات والأرض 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 الله نور السماوات والأرض. Ça y est, toutes les 72 branches sont là. Hein? On a les djinns de combien de ces hommes d'affaires, de ces corrompus, de ces présidents, de ces ministres? De nombre d'humains. Oui, oui, dont on a les djinns. 4300. Masha'Allah, les djinns de 4300 corrompus et membres de la maçonnerie. Oui. Ok. D'accord. Tous les sorciers qui travaillent pour eux, on va chercher les djinns qui restent avec eux, Inch'Allah. وكان حقا علينا نصر المؤمنين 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 أينما وكان حقا علينا نصر المؤمنين وكان حقا علينا نصر المؤمنين تكاد أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به. Pardon? Je suis fini. Oui. Ça veut dire quoi? Tu n'aurais pas dû t'approcher de nous. Ah mince alors. Qu'est-ce qui va m'arriver? Ne dirons rien de nous. Ah, ce sera une surprise. Donc, vous venez de chez les sorciers, c'est ça? D'Israël? Oui. Ah, les sorciers d'Israël. D'accord. Ok. Est-ce que vous connaissez le maître du tonnerre? هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. Alors, c'était comment? Ça fait mal. Vous avez vu quelque chose? Vous pouvez nous expliquer? Ça blesse. D'accord. Ça descend du ciel. Oui. Et ça brûle. Et ça brûle. Ça déchire nos corps. Oui, c'est l'éclair. Oui. Voilà. Vous savez qui est le maître? Foudre. La foudre, oui, la foudre, Oui. exactement. De Oui. la foudre de lumière. De la foudre de lumière. Pourquoi tu fais ça? Je voulais vous présenter le maître du tonnerre et de l'éclair. Et de la foudre. Il est avec toi. Eh oui, apparemment il est avec moi. Et qu'est-ce que tu veux de moi? Allez, allez, on va faciliter les choses, ne t'inquiète pas. Je ne suis pas là pour te faire du mal. Je dirais pas. C'est toi qui m'as menacé le premier. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلم. Pardon? Ma maîtresse demande si elle peut venir. Oui, vos maîtresses peuvent venir. أينما تك. Et les reines peuvent venir. Elle est reine. Oh, elle est reine. Oui. Ah, ben nous serons très honorés de sa visite. C'est elle que je sers habituellement. D'accord. Elle me réclame. Elle te réclame. Se joindre. Elle Elle n'accepte pas là que je m'en aille. Donc elle voudrait venir, c'est ça? Oui, se D'accord. joindre. Oui, oui, elle est la bienvenue. Nous serons enchantés de faire sa connaissance.
أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا. Bonjour Majesté. Wa alaykoum salam. Tu es déjà musulmane? Oui. Tu viens juste de te convertir ou tu t'es... Oui. Ah, mais qu'est-ce qui s'est passé? Une lumière est descendue. Subhanallah. Oui. Une lumière est descendue et tu t'es converti. Oui, j'étais une divinité. Tu étais une divinité. Oui. En Israël. Oui. Subhanallah. Expliquez-nous. Eh bien, certains me vénèrent Oui. par mes connaissances de mon naissance. Oui. On Et pense... j'ai été couronnée par Oui. mes semblables dans mon univers. Les djinns t'ont choisi comme reine Oh oui. et les gens t'adoraient, te faisaient des sacrifices et des Comme rituels. une divinité. Et ça, c'est au cœur de la franc-maçonnerie. Oui. Ce n'est pas ce n'est pas l'être qui a une tête de bouc et une poitrine de femme. Non. D'accord. Non. Ça, c'est Baphomet. Oui. Non, il ne s'agit pas de ça. Cette congrégation, en fait, pour laquelle j'ai été élevée, telle une divinité, Oui. est tirée du principe de la Merkaba. La Merkaba. Merkaba, oui. Merkaba. Oui. C'est un rituel géométrique à partir duquel nous pouvons répandre des points d'influence et d'attraction. Un tissage, comme une toile d'araignée, D'accord. qui attire à nous et sur lesquels nous avons des influences. Donc, c'est la structure de la franc-maçonnerie. C'est Une des structures de la franc-maçonnerie, de tisser comme une toile d'araignée pour attraper le monde. Ok, enchanté Majesté, bienvenue dans l'islam. Alors, dans vos groupes là-bas, est-ce qu'il y a encore d'autres qui ne sont pas musulmans? Tous sont venus. Tous sont venus. C'est pour ça que je suis venue aussi. Oh, tu es venu Tous la m'ont dernière. quitté. Hmm. Mais est-ce qu'il y a d'autres divinités dans les autres secteurs de la franc-maçonnerie? Dans les autres groupes? Je l'ignore. وكان حقا علينا نصر المؤمنين وكان حقا علينا نصر المؤمنين وكان حقا علينا نصر المؤمنين لا تركبن وكان حقا علينا نصر المؤمنين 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 لا تركبن طبقا عن طبق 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 لا تركبن. Bonsoir. Bonsoir. Je vois. Vous êtes aussi des rois ou des divinités là-bas? Oui. Et vous êtes combien de rois et de divinités ici présents? De ceux qui sont venus. Oui. لقد أحسن 59. Ah, et il y en a d'autres qui ne sont pas encore venus, n'est-ce pas? Oui. Alors, on va attendre que tout le monde soit là pour continuer la suite de notre soirée. لا تركبن طبقا عن طبق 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 لا تركبن طبقا. Tout le monde est là? Et là, vous êtes combien de rois et de divinités? 7200, tout ça venant d'Israël. D'accord, mon patron va vous parler alors.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لا تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. Alors, vous avez vu quoi? Nous étions dans une erreur. Ah, vous étiez dans l'erreur. Et la vérité, c'est... Il n'y a pas d'autre Dieu qu'Allah. Sallallahu alayhi wa sallam. Et Mohammed? Et son prophète et messager. Sallallahu alayhi wa sallam. الله نور السماوات والأرض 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 Allah nur samawati wal ard. C'est bon, tout le monde est musulman? D'accord. Donc tous les djinns qui servent les intérêts d'un franc-maçon partout dans le monde, on va les chercher. Ou bien ils sont déjà là? Oui, d'accord. وكان حقا علينا نصر المؤمنين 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 وكان حقا علينا نصر المؤمنين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما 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 ففتقناهما. C'est bon. حرمت عليكم الميتة والدم واللحم والخنزير ولا لغير الله به. Toi tu t'es caché ou quoi? حرمت عليكم الميتة والدم واللحم والخنزير وما أهل لغير الله به. Toi tu es qui? حرمت عليكم. Oui, raconte-nous. Qu'est-ce qui fait rire? C'est tout. Oui. Tu cherches où manger, dormir. Oui. Mais tu viens d'où alors? Mais j'étais avec les autres, mais c'est très bien de travailler, etc. Ah, tu étais le paresseux, tu cherchais une planque. حرمت عليكم الميتة والدم واللحم والخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم واللحم والخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم واللحم والخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم واللحم والخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم الميتة والدم واللحم والخنزير وما أهل لغير الله به. حرمت عليكم براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما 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 ففتقناهما. الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات والأرض الله نور السماوات. C'est bon? On a eu tous ceux qui travaillent pour les francs-maçons? Allez, on va regarder toutes les sorcelleries partout où vous étiez. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا ينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجس الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانت رتقا ففتقناهما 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 وجعلنا من الماء كل شيء حي فلا يؤمنون. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا ينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجس الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. الله نور السماوات والأرض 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 الله. C'est bon? Allez, on va s'occuper de tous les humains qui utilisent la sorcellerie, qui travaillent avec le diable.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. Il y a des millions de serpents. Des millions de serpents. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. الله نور السماوات والأرض. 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 C'était quoi tous ces serpents? Ok, c'est parti. وإذا وقع ok, tout le monde a les ailes. الله نور السماوات والأرض. الله نور السماوات والأرض. الله نور السماوات والأرض. الله نور السماوات والأرض. وكان حقا علينا نصر المؤمنين. وكان حقا علينا نصر المؤمنين. وكان حقا علينا نصر المؤمنين. تكاد تميز من الغاية. تكاد تميز من الغاية. تكاد تميز من الغاية. تكاد تميز من الغاية. لا ترك فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Et voilà, c'était le captage pour Isabelle dos Santos qui nous a tout de suite emmené dans ces sectes francs-maçonnes et qu'Allah Ta'ala nous aide et qu'Allah détruise tous ces satanistes et nous lui souhaitons un rapide retour au pays pour payer pour tout cet argent qu'elle a volé à la population. Subhanallah, une personne qui détient plus d'1 milliard d'euros, la femme la plus riche d'Afrique, quelle honte pour elle, pour tous ces banquiers, pour tous ces États qui l'accueillent, pour tous ces gens autour d'elle qui profitent de son argent. Vraiment, quelle honte. Et tous ceux qui sont ainsi, nous leur souhaitons qu'Allah Ta'ala détruise tout ce qu'ils ont construit comme Allah a détruit pour Pharaon et qu'Allah sauve ses populations. Et tout ça, vous voyez qu'il y a une grande force satanique derrière, beaucoup de sorcellerie, beaucoup de djinns pour qu'ils soient intouchables. Et puis c'est toute une communauté de francs-maçons derrière qui ont des banquiers, qui ont tout pour pouvoir se soutenir et faire tous leurs actes en douce. Ils ont dit la plupart. Bon, il y a quelques-uns aussi qui ne sont pas de francs-maçons, qui font partie du trafic. Mais voilà, qu'Allah nous aide et nous guide. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.